La, ano yan? Sino yun? Sino yun? Di ka takot? Tingin mo, ito. Ayun. Sino yun? La, sino yun sa likod mo? Ha? Di ka takot? Di ka takot? Sino yun? Sino yan? Nak, sino yan? Sino yun nasa likod mo? Ha? Di ka takot? Sino yan? Ayun o. Sa likod. No. Sino yun? Sino yun? Sino yun? Eh? Di ka takot? Sige, lagay mo dyan. Sino yan? Bye-bye. Sino yan? Sino yan? Oh, sino yan? Oh, sino yan? Friend mo yan? Oo, sino yan? Di ka takot? Ha? Oh,